No, fikołek hyc. Tak, piękny fikołek, tak. Tak, brzuszek, tak, do głaskania, śliczny. Jak? Jak? Gryziemy. Tak, tak, tak. Wojna. Mrr. Tak, tak, tak. Cześć, cześć, cześć. No, wygnij się teraz, India. Pokaż, jaka jesteś długa. No, jaka jesteś długa, pokaż dalej. I jaka jesteś długa i gruba. Taki gruba z ciebie? Dobra, nie jesteś gruba. Mrr, mrr, mrr. Tak, tak, mrr, mrr, mrr. O, teraz cię pokazuję, jaka jestem długa. Jestem długa, taka długa. Au, au. Tygrys mały. Nie? Nie drap. Nie drap, paskudo. Cześć. India. India. Mrr. Mrr. No powiedz coś. Mrr. Dalej, fikołek hyc. Mrr. No co? Speszyłam się? Bo mi kręcą film o mnie tutaj? Tak? Speszyłam się? Nie krępuj się. Mrr, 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 mrr. Tak, tak, dzień dobry. Dzień dobry. Co? Dalej głaskać, dalej głaskać. No co? Ojej, tak, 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 tak. Czekaj, mogę jednocześnie patrzeć takie tutaj, tak. Zohan, ty grubasie. Patrz grubasa. Grubas. Zohan, co tam jest? Pełnia mucha. Idzie. No, schował się. O, mnie wyskoczył. O jest. Tu jesteś. Zohan, z tym bebzolem masz zamiar skakać. Oj, grawitacja go przekona, że tak nie wolno. O, partnerka. O, ubiegła go. Ubiegło go, ona po prostu nie ma takiego bebzola. Zohan. Chodź, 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 chodź. Teraz ty się widziałeś, to? Ty się teraz będziesz widział? O, Zohan macha ogonem, cieszy się, zobacz. Antena. Tak, kto się cieszy? Tak, kto się cieszy? Grupa się cieszy.